Эгер ээси бүгүн чыкпай кача турган болсо, эртең келебиз, документи жок болсо полный буздурабыз. Мына зданияны толугу менен алдырабыз. Сен менин алдымда актаның. Алланын алдында кантип актанасыз? Менин алдымда мейли актаныңыз. Мен ишенип калайын сизге. Сиз жакшы киши экенсиз, макул деп мен кетип калам. Пендемин мен. Алланын алдында кантип актанасыз? Анан Qancha? Bilmiyorum. Gosaktıdan oşoğa çırt ketip atat. Ha, o'tingiz. Oturup olana mыйзамды отпайсың, мен сот менен алгам тиги. Тиешеси жок болсо кандай кагаз үчүн? Кандай тиешең жок? Муну кагазды кая кыргытасың? Муну кая кыргытасың? Баракам шу тиешеси. Мына. Туруп атпай күйөө балаң деп айтып атат го. Күйөө балам болушту ора, мен танбайм. Канчага чыккан болсо, эртең роводун алып келесиңер дагы, техниканы алып келип туруп эмчебиз. Мунун бардыгын бузасыңар. Чыгып кеткен жагынын бардыгы, тепкичинин алдагысын бардыгын коштуруп, бузгулада тротуарды ачып. Билген жагына барып даттаңыз. Айыл өкмөттүн кызматкери, президенттин жердеги жоокери. Президенттин мына жердеги жоокери. Аны сөккөнгө, бар билген жагыңа бар дегенге сиз эч кандай акыңыз жок. Рұқсат берілмеген, документ қойған. 7 метр, 7 метр бұяқа чықшы болған, ұлшысам ба. Мен 1127 чарчы метр жерде елеп қалды. Чайхананын берилиши өзүңүзгө белгилүү, Кыргызстан 94-жылдын токтоо менен бардык курулуш техника, инвентарлар колхозчуларга бөлүштүрүлүп бериле баштаганда Лангар айылынын башчылыкка келген мүлк бөлүштүрүү комиссиясынын төрагасы Жоро Байбабаев муундан пайдаланып, кудалары жана жакын табакташтар аркылуу мүлктөрдү алып, акыры өз менчигине өткөрүп ала баштады. Чайхананын берилиши 2003-жылы борбордук чайхана Яркинов Турсунбай мүлк үлүшү катары агрардык реформа борборунун директору мурдагы айыл өкмөттүн башчысы болгон Келдибек Абдимомуновдун көмөгү жана жол көрсөтүшү менен коррупциялык жол менен бекитилип берилип кеткендей. 2003-жылы Тепе Коргон айыл өкмөтү Яркинов 09 га жер аянты менен жеке менчикке жер кодексинин 29-беренесин удуна түрдө бузуу менен Камил Турдубаев ошол жер тилкелерин алып берип койгондугу боюнча соттошуп, Яркинов Байбабаевдин акчасын эсебинен соттон утуп алган экен дейт. Биягы берилип кеткен жер аянты коррупция дейт. Арал райондук мамлекеттик нотариус аркылуу 974 чарчы метр жерди М. Сыдыкова аянты менен 21.037 сомго алды. Сатты келишим жасап берген. Нурабад айыл өкмөтүнүн башчысы болуп турган Байбабаевдердин көмөгү менен айыл өкмөт башчылыгына келген достун классташы Кучкар Мамасаидов 2004-жылы Нурабад айыл өкмөтүнүн номер 65 токтоо менен эски чайхананы бузуу, жалпы жер аянты 850 чарчы метр жер, анын ичинен 523 чарчы метр жер чайхананын аймагына кирет. Жалпы чайхана комплексине жана сатуу павильонунун курулганы менчигине кошумча 277 чарчы метр жер аянтын, башкача айтканда 1127 чарчы метр жер аянтын жер кодексинин 29-беренесин 59-токтоомунда өкмөттүн одону бузуу менен берип жибергендей. Салык төлөмдөр менен айыл чарба багытындагы эмес мүлк салыгынан качуу максатында 2005-жылы ошол айылдык кеңештин колунда турган айыл өкмөт башчысы Кочкач Мамасаидов биринчи чакырылышта кезекте 12 сессия депутаттар кароосуна койбостон өз мансап абалынан пайдаланып чайхана комплексин турак жайга берип токтом чыгарып берген. Дагы ошол Мамасаидов айыл кеңеш токтомун өзү чыгарып, дагы айыл өкмөтүнүн 2005-жылы Нурабад айыл өкмөтүнүн токтому менен досу классташы Байбабаевка социалдык объектисин жери маданият үйүнүн жер аянтын турак жайга 1100 чарчы метр жер аянтын бекер берип жиберген. Так. Жара авто Кайрагач арык дейт, айылынын борборунда жайгашкан Исмадов көчөсүндөгү Разахунов атындагы мектепке баруучу чоң жолго курулуп 170 чарчы метр жер курулуш сызык кызыл сызыктын үстүнө курулуп калган. Балдарыбыз мектеп жана бала бакчага барууда коопсуздук жаралып жатат. Автоунаалар ар күнү түн пробка. Элибиз аябай кыйналып жатабыз. Алардын акчасы өтө көп, мыйзамсыз байып жер сатышат. Ошондуктан чайхананы жана соода комплексти өзүнүн баш бөлүк комиссия түздүрүп, жайына келип, өзү көзүңүз менен көрүп, мыйзам чегинде кызыл сызыктан алдырып берүүңүздү өтүнөбүз. Биз карапайым эл эшик алдында тазалап, дарактарды кыйып, мектепке чейин айыл өкмөт демилгеси менен өз күчүбүз менен мектепке чейин тротуар ачтык. Бирок ошол чайхана жана соода комплексине баргандар тротуар токтоп калды. Байбабаевдердеги айыл өкмөт кызматкерлери дагы коркушат, себеби райондун
жетекчилери аларды коргоп кыршабаттык кылат. Себеби үмүтүбүз чоң, сизге ишенип ошол арызыбызды жазууга аргасыз болдук дейт. Соода комплекси менен чайхана жөнүндө сөз болуп атат. Красный эмеге кызыл сызыкка сызып кеткен. Анан ошол Байбабаевдар деп атасыңарбы? Эки сөздүн биринде областтан зам губернатору сатып алган, акчаны берип койгон, эч кандай губернаторго, зам губернаторго эчтеке кыла албайт. Аким менин колумда деп көрүнгөн жерде айтып жүрөт. Элге бир нерсе десе элди ошентип коркутат экен. Баарын айтылган, чечилген. Мына атайын отурасыздар го. Мына куттуу жерде турабыз. Байбабаевдин акчасынын бизге кереги жок дагы, биз кереги жок эле анын акчасын албай эле жашап келгенбиз. Мындан ары дагы жашайбыз. Президенттин тапшырмасы ушундай. Барып элдин көйгөйүн жеринде чечесиңер. Акча албайсыңар, коррупцияны жоёсуңар деген. Биз ошонун үстүндө иштеп атабыз. Рахмат. Эгерде ошондой мыйзам бузган болсо, кызыл сызыкка чыгып кеткен болсо, жолду тозуп алган болсо, мыйзамсыз алган болсо, жердин бардыгын мыйзам чегинде жазасына тартабыз. Эч мындай коркуп бир эме кылып, туура эмес жакка кетип калат экен, булар сүйлөшүп коюптур деген маселе вообще мына арыздануучулардын оюнда болбос. Сизге ишанып жауап берди Урматтуу жолдоштор, азыр ушул жерден ачык айттыңыздар, мына райондун жетекчилери аларды кыршыбай деп жүрөт арасында. Кайсы жетекчи кандай кыршыбай деп атат, ошону да ачык айттыңыз. Азыр айтам. Хорошо. Ошону ачык сүйлөшөлү. Азыр майда ачык сүйлөшөбүз. Урматтуу акимдар, мен колхозда бир умур иштеп, карып, ушу колхозда пенсияга чыктым. Анан кийин элдер мени мүлк болуштуруу комиссиясынын мучоосу кылып дайындады. Колумда чечимим бар. Анан кийин биз эч качан Байбабаевге чайхананы берген эмеспиз. Жерине да бергенибиз жок, эч качан, никогда. Потому что биз жери берүүгө акыбыз жок. Укугубуз жок комиссия мүчөлөрүнүн. Биз факат кире мүлк беришке укугубуз бар. А булар комиссияны негиз кылып, чайхана өзү мурда кичигеле болчу. Чоңойтун дарги курту жаныда богда эмеге алабаптыр. Мурда у жерде бог бар, өрүк бар эле, жакчы өрүк. Адамдар отуруп жейт эле, биз ам жегенбиз. Остановканы кошуп уйкулуп алды. Даже красный линияны бекитип койду. Шунча жылдан бери биз жазабыз. Бизге прокурор айым ошондой экен, мындай экен деген бар ответтерибиз бар. Азыр алып келиптиз да. Бизде ответтер бар да. Прокурордун ответ. Hiç прокурор бизге жандашмады. Мана мен 1999-жылы 6-йында жалпы чогулушту өткөргөндө шайланганмын. 20-йында менин намыма комиссия мүчөлөрүнүн намына чечим чыккан. Шу чечим боюнча колхозду таратып жибердик. Акаевдин буйругу менен бир номерлери бар. Реформа болот деп таркатып жибердик. Ошо чечим менде турат. Азыр мындай кылалы Аксакал, азыр эми бааны тии Акаевдин оңуна бери айтып отура берсек отура беребиз. Жок, мен да ошо Маданият үйүнүн гос актысы жок дейт. Эмне себептен гос акты жок? Алынган эмес жерине. Ооба, муниципаль 2003-жылы системный регистрациядан өткөн экен. Көк китеп алынган эмес экен да. Маданият үйүнүн жеринин бардыгын Байбабаев өткөзүп алган дейт. Бүгүнкү күнгө чейин актысы жок Маданият үйүнүн. Район жетекчилери баары Байбабаевдардын акчасын аздырып, азыр күнгө чейин келишет. Жайына комиссия менен текшерип барып өзүңүз менен көрүңүз. Нуробаттагы не дейт, акыбал менен кээ бирлер арты таза эместер Дания Төрөгачтагы карылга катышат, ар кандай сөздөрдү айтышып акча алып алган, аларга келе албайт деп. Анда азыр жерине эле чыга алып жүргүлөр. Анан ошо жеринде бүт документтер көтөрүлүп, ошо жерин көрсөтөт. Айдын кайсы токтом чыккан, айдык кеңештин кайсы токтом чыккан, эмненин негизинде алган көсөт. Анан кийин кайтып куруп Маданият үйүнүн кадастровый план. Азыр Маданият үйүнүкүн да көрөбүз. Маданият үйүнүн жери канча болгон эмеде? Бар да сенде? 1 гектар. Башында. Бүгүн канча жери бар? Бүгүнкү күндө канча? Азыр системада 1 гектар жабылыптыр. Фактически гидроземде бір қырық тұрады да. Гидроземді мастап картасы келгенде. Азыр өзі сам так 10 мың шықпады да. 1 гектар шықпай қалды да. Өлчөп көрөбүз баштан өлчөбүз. Неге 1 гектар шықпайды? Кимдин токтому менен ошол жер берилген, жер алынды. Ошол токтомдо кайсы жыл өттү? Мына 2003-2004 өтпөйбү? Жанагы Кучкачев деп атабы, Кучкачев Мамасайдык. Ошол эмеден бүт кайсыл токтом менен жер берилген,
Айылдык кеңештин токтому барбы жокпу? Кайсыл чечим менен? Гос актыны кайсыл негизинде бергенсиңер? Ошолор көтөргүлөчү, азыр барабыз жерге келип. Адаlet büyüdü bak baba taraf koydu. Менен каякта бул бай бабаевдер өздөрү кайда? Anan ki. Bakın yok mu orada? Tabii kayna kelip. Каякта? Hazır yakkan var abi. Чайханасында? Bana lise çeçimi bırak. Bunu da alып койгон. Onu çekemeyin. Будан бuyагы mı? Bundan bir anda kayıttı. Ben size oldu ular. Şu mama sayın koçkar vergende o şey işlem koçkar değil aylık aysızlar oldu le. Bilmez su boyunca cüret ağzına battı. Yok söylüyorum. Yemem değil mi? Sonuçta aldırdılar. Kim neyisi bu ne? Hazır nanca battı le. Gel yeme de. Al gel atkan. Gel atkan çılanı var. Ya o futbolcu onu sen aldırdın. Bu kim senin emeğinde? Ya işhana kimdi ki? Oppo'ydu kayıttı. Olsa da. Evet. Kimdi ki işhana? Var ya. Kana alma. Bu kimdi ki söyle? Yok kimdi ki söylüyor? Seninki olsa benimki demeysen bununki demeysen. Böyle bol cal kubaydan olmaz yerde. Yakaya çıkıp tosmalık olmasın. Жолго чыккандарды алдырып канча убакыт керек азыр алганы? Азыр кайра келебиз биз алдырып. Тротуар кайсы? Mana тротуар. Şöyle gel tortap mağazada. Mana tamam var. Mana halaga butkasini koyup oladi. Aşkamız polni eskirdi, akıtta turgan Onlar gelip toplayan. Onlar tutup bandırması kurulurken boşaltıp açıp uzaktan bakıp geliyor tal. Bu yaka gelende Qayсы жерден токтотот? Кел атат. özü bunu adı. Trottoar bunu. Samadan keyin bo'lish kerak. Sabr narada qolyapti. Narada trotuar. Ya maşın tratı var maşın. А моулар ким койгон муну? şu magazin egas koygun. Magaz ne koygun? Aytıp boşaltıp aytıp otağı. Өзү эле коюп алган. Özü de koygun. Çıkonları böyle. А тигини ким койгон? Oğuşlar. Ээлери каякта булар? А бирок тротуар ошол жерге эле барып токтоп атпайбы элестип. Yok ketip de. Magaz ne bu propo ne tep yaptı? Кайсы жерге чейин токтоп калган? Кайерден улар машина чыгып машина токтоп калган. Ар жагы бар. Могу да алыныш керек ошондо. Бул 5-ти алынып мындайынан тияка тротуар чыгышат, туурабы? Кайерге чейин алыныш керек? О, линияга. А бул жерде могу жерге ким уруксат берген буларга турганга? Ular ruhsat verilmagan. Dokument Jo'naga qo'ygan. chiqqan. 7 metr, 7 metr bu yoqqa chiqib olgan. O'sha tomon. Mana madaniyat uyi orqasi. Shu yerdan boshlagan trotuar munov menен ketadi. А тигилдagi ушулар буту. Haligi aytgan yer mayer. Doniyorbek mana maşer murun o'rik bok bo'ldi. Madaniyat uyini odamlar dam olgan. Shu yerda choy ichganmiz. Bunday cho'ng samar bo'lgan yo'q. But buyog'ini bu yoqqa, buyog'ini bu yoqqa qilib eganlab oldi. А бул жердин документи чеме? Бар Bilemiz endi kimde. Yarım satışga auksion o'ttirib 2009-yil olgan ekan. арендага берилген. Сатып алган. Shunday bu? Halal o'tisiz. Ular tanish bilish bilan bitganda bu yerda. Bu yer militsiya boyaq ko'rgan yerimiz chechimi. Kadastr plani. Dom kulturani. Азыркы мынау жерде Mana yerdiki mana. кайсыл аукцион документтерин көрсөтүш. Aksiyon dokumentlari mana yerda. Qo'shimcha 2009-yil bo'ldi. 2005-yili Dosya. Sayt qo'chqar dastur dosya. Бай бабаев 11 sotik. Bu yer negizi 5 sotik ham chiqqan emasda. To'xtom ustiga to'xtom chiqaverganda. кайрага чайып турган байбоюн жекеменен шайхана коюп. Ana aqsiz ketgan. Var mı? Sizlerden biliyorsun. Bak sakın telefonu. Bu kadar böyle arkadaşlarım da Sen şurada bulup telefon çalıyor. Bular aşı 1 soti, 2 soti yer sotib olsa bo'ldi-da, kengayib ketaveradi. Qo'shib. Ona göre vaziyet.
Xuddi shulardan transformatorlar paydo bo'lganini chiqaradi. Arxitektura zakljuchini berib qo'ydi. Va buni kengashdan dag'i to'xtamni o'zi chiqaradi. Protokoldan tekshirma. Ularga qaralsa bu pulni nima topgan javob qo'ydi. Murovat aylik kengashining төрағасы deb o'zi O'zi to'raga bor. nimaga olgan bu tigi? Uni qana ko'rsatgizlar. Bu yerda Shuni negizinde sizlar jazab bergansizlar. O, az dokumentlarni olib keldik. Sizlarga so'raldi deb o'tadi. 127 gektarga. O'sha negizda kategoriyasini o'zgartirib, qaysi o'zgartirib? O'sha kengashda qarab turib, Shu kengash o'zgartira olmaydi. Buni zakljuchini Управление архитектуры Старованского района Подполья профильный комплекс Шайхана расположен в Карагач. Так, частного предпринимателя. Так, Амат деген качан болгон? Азыр архитектура 2005'te bo'lgan. Баягы Нуралы деген өтүп кетти. Нуралы деген. Муну заключение туурабы ушу? Ну, берип коём. Өзгөртүп категорияга өзгөртүп берип атат. Кеңеш төрагасы ол салыктан төрагасы. Управление архитектуры заключение берип атат. Частному предпринимателю Байбабай Улукбеку владельцу сущный комплекс Шайхана Кайрагач разрешить перепрофилировать данный объект под индивидуальное жилье в соответствии с разрешительными проектно-сметными документациями управления архитектуры и строительства района. Жоқ, бұлар категорияны қанша өзгөрткөн деп? Өзүнөн сурайын, бабай улук уну. Кимсиң, сау болесиз. Дербес. Кандайсыз? Топтомду негизде жазып берет деп килерге кеңеш менен айлык. Заключенияны берип атат. Силердики заключение берип. Перепрофилемеге уруксат бер демеге жазасын деп. Бирок кантип өзгөрттү перемеге тиги. Профилированияга кийин уруксат берди. Жок, кеңешке берет да, кеңеш буну көрүп туруп, анан кийин өз макулдаса. Төрагасы ошондо Нурабалык айылдык кеңештин төрагасы деле Мамасаидов, айыл өкмөт деле Мамасаидов деле. Ошо. Төрага ким болгон ошо? Өзү болгон. Төрага ошо мезгилде мени кечирип коесуз. Ошо мезгилде айыл кеңешинин раисы и дагы айыл өкмөтүнүн төрагасы бирге болгон. Бир функция бажарыш. Ошо мезгилде болсо керек. Нечечилер өкмөт төрагасы 2003-төн. Өзүңөргө токтом чыгарып, өзүңөргө чечим чыгарып коюпсуңар да алып тура. Бир эле киши эле токтом чыгарып, бир эле киши чечим чыгарып коюп отур. Мыйзамды шулар ойлоп чыккан да. Олайын жака салып. Азыр Чечим чыгарат. мына жердики неме? Архитектура келет ал. Документти көтөрсүн, мына жер канчасы отур мына жер? Канчасы отур? Мына жерде тротуар кайсы жерде? Алдагы менен бүтөбү? Тротуардын аркасы астында. Бул молдай келишкен. Монда кеткен. Бул жер азыр Бул салганы не болду? Өзү мурун трансформатор бол. архитектура кайсы жерге чейин уруксат берилген? Кайсы жерге чейин берилген уруксат мына жер? Buzular komisiyasi төрагасы болуп, мына архитектор, мына архитектура. Шамшидиновго сиздин Карагач айылдын жол мөртөсү чыгыш батыш түндүк көчөлөрүнө карай 100 метр аралыгында жолдун эсебине кызылсызга чыгып, тротуарга тоскоолдук менен курулган курулуштар комиссия катышуусунда жылы аныкталып чыгылды. Өлчөмүн курулмалар тизмеси тиркелет. Бул тизме боюнча сиз башкарып турган айыл өкмөттүн бузуулар жөнүндө комиссия каласында чечүүңүздү сунуштайбыз дейт. Кана эмес? Кайсы жерде? Бул канча чыгып кеткенде? Бул кайсы? Шоканы жороготто 170 чарчы метр. 170ке чыкканбы бир? Квадрат метр. Архитектура. Силермен кошо жүргөн отур. Мени көпүрөккө батпас сөздөр менен 170 чыгып кеткен туурабы? Байбай улук билмесин. Бул алдагы эмес, кылам деп мен сөктүм. Мен Бузулар комиссиясынын төрагасымын деп. Мына архитектураны эки өкүлүн алдыда сөктү. Мына осоголдорду алды, уят сөздөрүн сөз сен эч ким эмессиң деп сөктү да мен. Мен учупка кетип калдым. Бул Байбай улук сөктү. бул айыл өкмөттүн кызматкери. Ооба, туура.
Айыл өкмөттүн кызматкери, президенттин жердеги жоокери. Президенттин мына жердеги жоокери. Аны сөккөнгө, бар билген жагыңа бар дегенге сиз эч кандай акыңыз жок. Айыл Андай сөз үчүн Mos holatda kelish kerak emas. Ishib olib turib, ishlayotgan mezgilda mos holatda kelib bo'ldi. Азыр мындай кылабыз. Муну жерин аныктагыла мындай кылабыз. Актылап туруп сотко берип. Жок, мындай кылгыла. Актылап сотко берип эмени. Мындай кылабыз азыр. Бугалы. Архитектура. Гос регистр. Азыр мынаны канчага чыкканын точно чыгаргыла дагы. Сейдеге. Мен жок түшүндүм ал дагы эмени. Канчага чыккан болсо, эртең роодун алып келесиңер дагы, техниканы алып келип туруп эмчебиз. Мынанын бардыгын бузасыңар. Чыгып кеткен жагынын бардыгы, тепкичин алдагысын бардыгын коштуруп, бузгулада тротуарды ачып. Билген жагына барып даттаңыз. Чыктыбы, мыйзам бузуп атабы, кагазда жокпу, кечирип койсун. Бардыгы мына жолду алгыла дагы эмен ачкыла. Мына лестницаны жакын кыласыздар, түбүнөн чыгарасызбы, капталынан чыгарасызбы, ойлоп чыгарасыздар, өзүңүз билесиз. Канча эме чыгып кеткен? 107. Жок, ширинасы канча чыккан? 7. Мен видеолары бар эле. 7 метр. 7 метр. Общий 170. Мынау жерден тротуарды ачасың. Мына мынау жерден тротуар бияка улансын дагы тиги жерге кетсин. Азыр алдагы наркы кимдики эми? Алда жок. Кимдики досум кашын. Чайханага карайын. Алыш керек. Алдыргыла. Тамга тийге жабыштырып кое турган эмеси жок да, наркыга тигилердики эмекан архитектура. Көсүрөй туура эле алдагы жерден бүтөт тура. Өзү негизи уруксат берилген жер. Анда алдагы жерге чейин бузгул алып туруп, мону алыңыз. Мына жерди буздурасыз. Өзүңүзгө капталдан саласызбы, кандай кыласыз, жол табыңыз. Өзүңүздүн территориядан жана документте каралган. Мунун бардыгын алгыла дагы жолду ачыңыз. Мына өзүңүз деле карап көрсөңүз, мына азыр эл турат, эки машина өтсө, мына тротуар жок. Машинанын алдына чыгат. Тротуар жок. Колуңузда бар адам болсо, ушул айыл үчүн күйсөңүз, кайра жардам бербейсизби? Кой, мен мындай кылайын, мага биягы деле жетет. Мен чыгайын, мыйзамга келтирейин деп аракет кылыш керек. Муну эмени архитектура көтөрүп чакыргыла бар. Азыр эсептеп чыксын, алдагы берген заключениядагы эме туурабы туура эмес. Канча ашкан болсо, эртең сразу техниканы алып келесиңер, роодуну чакырасыңар, милиция менен колуна алып туруп бузгула. Болбосо убакыт бергиле, 2 күнбү, 3 күнбү аныктап туруп убакытын койгула, өзү бузуп алсын, өзү бузуп албаса келесиңер да бардыгын эменен бузуп алдырасың. Өзүңүз өзүңүз төрага болуп, депутат болуп, муниципалда иштеген кезде, ойганда. Мына караңыз, сен азыр мына жалпы пайдаланууга жер деп турабы, кадастр, жалпы ойногон. Биз башкалар эркин басыш керек да, мына жерде карасаңыз канча ичкерик кетти. Ошондуктан катышып атып түшүнгөн кишикесиз, мына эме калган экенсиз. Ишкерчи чөйрөсүндө иштейт экенсиз. Алайкуману калыбына кайра кетип Наунча комбайн алып келгенге мүмкүнчүлүк болуп атат. Булардан баардык эл коркот. Мына биз Түркүлүктүндөгү улуттар коркобуз. Каяктан комбайн? Мына дыйкан. Мына үлүш жерлери бар элдер ошол жерде турат. Мына биз комбайн будай эгеле десек, комбайн батпайт. Ошол жерге мыйзамсыз мындай документ кылып алып туруп, азыр биздин жол тосуп койгон. Азыр только портер батат. Даже неме батпайт. Комбайн батпайт будай эгеле десек. Мына дыйканда. Мына буга чейин арызда да жазылып атат. Байбабаев деген тиги Жаныкулов менен сүйлөшүп алыптыр, губернатор менен сүйлөшүп акча берип койгон экен, эч ким келбейт, чечпейт, аким менен сүйлөшүп койгон, бардыгы бүтөт деп. Мына көзү турат, мен бул кишини өмүрүмдө көргөн эмесмин. Биринчи жолу көрүп атам. Бунун акчасынын кереги жок бизге. Кудай сактасын. Акчасы жок эле жашайт. Акча жетет, өкмөттөн берип аткан айлыгы бар, башкасы бар. Эгер ошондой сөз чыгарып, таанышым, билишим, анан тигүүдө коркуткан болсо, ачык айткыла. Кайра ишни сөз сүйлөбөй. Акчалуулар деген кайра жардам бербейсизби, аке? Мынча элге карап, карапайым элге жардам берсеңиз, кайра Алла Тааланын алдында дагы айрыңыз таза болуп, жардам бериңиз да. Эми элди чырылдатып коюп, жабылушак сөз. Мындай сөз болбойт. Биз мисалы үчүн башчыны болгонбуз, куруксуз, биз президентти сатып алам деп атады, сатып алам деген сөз. Бул факт болуш керек эле. Şu aytgan bo'yicha boshqa bo'yicha. O'sha qayruluğa jasib ba'zilar bizga shuni taqilib atadi, bizga misol uchun buni tekshirishi yo'q. Lekin mana uni komiteti organlar ko'p jo'li tekshirgan, prokuratura to'g'ri tekshirgan, tegishli dokumentlar bor. Nizom chegida bergan narsaga turib, bu narsa biz agar taxtash kerak bo'lsa taxtaymiz,
sud orqali chechgan chechimlari dag'i bor. Ana shunday masalasi haqidaymiz. Sot qanchib chechib kelganin bor dedingiz. Sizga sot qanchib chechib berdi? Yo'lni chiqib bozib olg'ila dedi. Yo'l bosib, hozir yo'l. O'shanda chechim chiqargan sotda o'sha chechimni javob berdi. Eldin yo'li turgan yo'lni qanchib javob olding? O'ylanboysinglar buni. Süzüp ketsem ne olup da özgördün oylansınlar buna çıqqılaçı buna joğu buna. Eki maşına ötsün buna yerden el kayak menen basın. Buna men turam eki maşına geldi kayak menen basın. Bitti. Soglasheniyaси bor. Yo'l buridagi mashina bo'ldi. Baldarыңызды шақырғыла давай. Архитектурамен емес. Сразу есептейсің. Алдағы жерден қанша екенін азыр шығарып, емесін шығарғыла дағы. Söz сөйлегенде фактпен сөйлеш керек. Qo'yib qo'ygan bizga polka porter bor. Traktorдағы plyugi menен batpaydi жерге. Анан мына мусорды көрүп атасыз. Нар жаққа дауыс Бұл мусор иттер титап мына жерге мына мусорларды ошо самуардан чыгат. Бул иттер титат, жарымына чейин апарып коет. Бул жер мурда жол болгон. Чоң жол болгонда комбайн кирип мына жерден мусор жатат. Телевизияға дағы тартып шығардым. Бишкектің телевизиялардан шығардым. О, нарdak Bu kimdin jerim? Bu menin jerim. 96-yılda vergen jer oşadı. Onu narjağı meniki azın mağa вообще техника kiribay. Buna sasetin техника koyuyor. Onda takıyor boynu da bular. Men mына stolga tushdi meyli. Bu egesi başka ya. Bizga hech qanday tegishimiz yo'q. Biz Egesi Bunday bo'lgan men to'xtatib men bo'lgan Bunu eştege bilmem. Bravo atından iş kılar bular. Mana men 12 soat yerimiz sotib oldi mana. Mas'ul o'zi sotib oldi. Seçim çıkarttılar. Bundan yok qana aylık. Galep turg'azing. Hozir mına yerda biz Buna chechimi kimga chiqqan? Bu Ahmadaliyev Mahlo degan narsaga Yo'q. Chechimi kimga chiqqan? Birinchi chechim kimda bo'ldi? To'xtab. Boshida boyva ulug'qa Yo'q, boshida kimda bo'lgan buni chechim. Supli продажа men sotib berdim. Boyva ulug'qa chiqdi. Men boshida men bo'lganman bu yerda. Bu yerga kelib konteyner qo'yam degan vaqtda ular yerda bachot turadilar. Boshida. O'sha varlar men aytdim, ular yerda mening yerim bor. Ana hozir konteynerni qo'yib qo'ysa, bu yerga qattiq men texnika olib kiraman, sen men bilsam haqqi borsang bor, o'sha texnikani chiqar. Ana arxitekturada Doniyor aka aytib keldim. Al kishi o'lchab, bardiq emeni qilib, "Eja, buni dokumentingiz falsh keldi. Buni qurayotgan eja." Buni dedi men tekshirib ham chiqdim dedi. Hozir siz buni betondan boshlab qo'yibsiz, 1,5 metr yo'lga chiqib ketdingiz dedi. Andaga dedi, keyindirib buzdiradi dedi. Hozir dedi, qurayla qo'ying dedi. Buni dokumentlaringizni men o'lchavam berdim, dokumentlarni qilib bermayman. Haqqa olib borsangiz olib borib, qolgan sotingizga olib boring deb Doniyor aka dokument qayta qo'lga berib qo'ydi. Onda men shu robot oyligini tekib qo'ydim. 2 yilda 3 yilda kelgan. Kelmasam Hem mizansiz deganmi, qurishga mumkin emas deganmi. Emas egamna. Boshna borlarda o jildirib yil berilgan yer. Bu yerlarga bir adam emas. 10-yili 8 semya jeri bor bu yerda. Niye boshna bo'lgan dedi? Meniki bu ana shu skojni boshna. Qayoqqa jildirishgan? Ana o nardaqa suv qo'yish. Suv chiqarib o'shaga qo'yildi. Bularda gapishib mundayda qo'lingdan kelganini qilding mana. 12 soat yerga dakini turib chekka menga. Sotdi birinchi. Sotib oldi ikkita odamga. Men dakinim qoladi. Sotgan mana. Qo'lingdan kelganini qil dedim. Mana dakini qo'limga berib turib. Bor. Keyin yana daga boshqadan ikki odamga sotdi. Bo'lib. 12 soat yer. Bizda hozir bir soat yer 500 ming bo'lyapti. Bu chiqargan 3 yilda Amerikaga bo'lyapti, yopib qo'yadi. Bu o'shda natalniy prokurorimiz zamin bilmayman kim zashta qiladi, zashta qilyapti. Bu masala bo'yicha bu mezonni mashalar o'ylab chiqqan. Mashalar aytgan joyga jurat mezon o'zida bergan. Eldi sizlatib shuni qancha jazab bu ish aylik. Aylik to'rog'i bo'lib o'tirgan. To'rog'i bo'lib o'tirgan. Hokimda mashina qo'li bilan ishlagan. Bu masala bo'yicha bular bir 10 yo'li o'rganga. Bir 10 yo'li prokuraturaga qarab. Tergovda eshitmaydi. Oxirgi marta general prokurorga qayrildi bular. Bu ayol bor. Tepaqo'rg'ondan bir kishi bor. Bu nesi? Yangarda jarimini bashi egasi qo'yganda. Bu egasi shu sotib ketgan. Buni egasi emas. Bunday qilaylik. Ega ruxsat yo'q. Yeri yo'q-da bu. Yo'q, u boshna borlar, o'shanda ruxsat yo'q deganlar. Buni jildirishdi.
Dokument kim jasagan qanaka? Dokument qana arxitekturada bo'lish kerak tamam. Men buni arkasından arxitektura go'saktirgacha borganman. Ana banaga o'zidagi tekshirib bergan bu hech qayerda yo'q emas. Go'sakdan qaraysiz-ku. Go'sakni beriladi, arxitektura ruxsat bermasa, qurib boshqa. Negizi go'sakti bormi? Men bilmayman. Qancha yerga hozir tach chaqirdi. Ana bir arxitekturadan buga qurilishga ruxsat berilgan emasmi? Yo'q, men bilmaganman. Ana bir yildan keyin qayda borsa, zdaniyani qurib olgandan keyin biz erteng Aydo'g'a traktor plugi bilan qancha kiradi endi? Mana hozir jamg'aroq olib ketdik. Hozir bunday qilamiz, aka. Kombayn sunnatdi. Mana yerdan emaga yil o'tib turgan, buni diyqonlar o'tib turgan yo'lda ochasizlar. Kimga satqansiz, qanday qilib satqansiz, qaysi ayolda oformcha etilgan al bizni qiziqtirmaydi. O'zinglar suylashasizlardagi ushuni boshida uymani alg'ila. 1,5 metr yerga mana kombayn kire turganday qilib turib alg'ilada qolgan foydalanaver. Prosto mundayda жалгыз эле менин курсагым ток болсо, менин кийимим бүтүн болсо, мага чак тегерегимде суу каптап кетсин деген саясат болбош керек. Сиздин колуңузда бар болгондон кийин жараткан сизге ошол мүмкүнчүлүктү берип аткандан кийин тегерегиңиздеги карыптарга караш керек. Карапайым элди да караш керек. Ана мынтип эле тозуп алып эле билгениңди кыл, эмне кыл, эмне деген мамиле? Улай 8 үй бүлө. 8 үй бүлөнүн жери жатса, анан каалаганыңды кылып ал деп куруп алсаңар жолду жаап. Мындай кантип болсун? Срок бересизби? Бул мисалы болуп тура алам дегенден кийин тура берет. Азыр мындай кылабыз. Азыр эмесин документтерин тактасын, тактагандан кийин алдагы жерди алдырганы келгенде муну да бузасыңар бурушу. Бул бизге бузуп алып кеши жери жок. Анан Данияр Торгазиевич, анан ошо немени самовардын мусорлары мына жер болсо, муну буздурабыз. Мен өзүм келип жанында турам. Жазган жерине жазсын арызы. Жок бу документ бузкула. Элге жолду ачып берсин. Эгер болбойбу, акылына келсе анда 1,5 метр жылсындагы жолду ачып берсин техника кире тургандай. Айтылган ошо. Давайте, эгер түшүнсө, ошол аял болсо тапкыла, ким ээси. Эгер ээси бүгүн чыкпай кача турган болсо, эртең келебиз, документи жок болсо полный буздурабыз. Мына зданияны толугу менен алдырабыз. Мына эме турган жерди, жаңы курулуп турган жер. Эмеде жер кодексинде сервитут деген бар. Жазабыз. Сиздики азыр строительство, разрешениеге строительство берилбесе. Мисалы да, азыр тактап атасыз го? Тактайын азыр. Строительство берилбесе, мынау эме незаконный строительство саналат. Бул бир экинчиден жер кодекси боюнча сервитут деген бар. Доступ бериш керек да. Мына адам биякта эмесине жатка кириш керек. Мынау бакты ухаживать этиш керек туурабы техника иши. Ошон үчүн сизде туура мынау жерге чыгып кеттилер. Азыр уже Жақын арада эле сиз 1,5 метр, 2 метр ачып бериш керек туурабы архитектор? Ошону калыбына келтирип коюңуз. Дагы мизан масала боюнча органдардан кагаз алыш керек да. Бул азыр бизге эч кандай тиешеси жок. Азыр бул экен сөзүгө биз жок, азыр тиешеси жок болсо аны башкалардан алабыз. Bir адамдын кызыкчылыгы үчүн 8 үй бүлөнүн кызыкчылыгы төбөлөнбөйт, айтып коём. Мыйзам андайга жол бербейт. Ким мыйзамсыз берген болсо жетекчи, ошо киши өзү жооп берет. Бул жерде акам, мына акам турат, акам айткан экен. Мында бетон куюлуп аткан маалда Байбай Улугбек аке айткан экен. Бул жерден техниканы кантип алып өтөбүз десе, менен закондашпагыла. Закондашпай эле коюң ака. Мен сизге мына жерден машина бата турган жер калтырып коем деген экен да. Машина бата турган жер калтырып койгон. Ооба бар. Бирок биз толка портер менен өтпөйбүз да бул жерде. Комбайн алып өтөбүз. Мына акама мына ака айткан экен да. Закон, мен менен закондашпай эле койгула. Ташыдым кыйналып, тоорусуда бул дейди, колдо ташып, бул киши менен ошондо сүйлөшкөнсүз. Сүйлөштүм, булар маскелерин менен булуп берме. Бу адам экен. Закондашпа деген биз арыз менен кими кайрылабыз? Эми муну мен бул маскелерин менен. Мен айттым, Улугбек, маятен камай сыгмайды десем, портерге жооп беремет. Портурмас, камайна чыгыш керек деп. Желание деген нарса бар. Желание эмес. Эте Улугбек, тоорусун айтты. Мен ашы кепти айттыммы? Жок айтмадым. Пенсионер адаммын, мен кар адаммын. Кыйналып кеткенге түшүп кеттим. Пресс-подбор ташып чыгып. Электр энергияны заводтардагы келип, Birinci ölçüde bu narsa uyuşturuluyor. Birinci ölçüde uyuşturuluyor. İkincisi yol masalası. Uyuşturulgan yok. Cevane olsa ana yol. Uyuşturulup bu deyipken nima kerak? Daniyar Torag'aziyev, Buni sportga chiqarib qo'ying. Bitta Ulug'bek olish kerak. Bu yerda
Ha, vodoprodu trubasi bor bu yerda. Mayerda bor. Bu yerda bu trubani suya qurib oldi. Ertaga sinsa, buzilsa kim o'g'daydi? Vodoprovod trubasi shu men o'tgan. Bu yerda boshqa bor truba. Boshqa bor, ha, boshqa bor. Truba ham shu yerda bor. Boshqa borganda qarab jildirib qo'ygan. Daniyor, bor o'rtada truba. Mana vodoprovod. Ana trubasi bor bu yerda. Mana o'tgan hukumat qana. Uni men bilmayman. Men eslayman. O'sha boshina vodoprovod trubasi bor. Boshida men bog'langan. Daniyor aka kelgan. Hava elektr energiya nachalniklari kelib degan. O'sha Daniyor aka o'zida bo'lib, o'sha yerda aytgan dokumentlarni ko'rgan. Bu dokument men o'lchab berdim. Bu dokumentni mizonsiz qayerga olib borsangiz edi, olib borib, o'sha odamni olib kelib mana yerda o'lchatib, o'sha bilan ham hal qilib olaman. Men o'lchab berdim deb harakat qilaman. Yerlarga dostуп berish kerak. Meni go'saktisining bardig'ini ko'targulik hozir kelsin davay hisoblab chiqarg'in. Kelingz. Bu yoqda siznikimi qurilish? Dokumentlar qayda? Uyda. Aldırыңызchi dokument. Ол жерге мына құрылыштың рұқсат берген қағаздары, архитектура рұқсат берген құрылышқа деп бүт қағаздарын алдырыңыз. Мына құрылыш жүріп жатқан жерге алдыңыз. Сіз кімден алғансыз бұл жерді? Кімден сатып алғансыз? Сатып алғанмын. Кімден? Неге сатып? Bu narsa menga tegishasi yo'q deganiga xazayka turib kerak. Bu odam bu meniki emas, bu odamniki. Zdaniyani men javob beraman, quravergilar deb siz aytgansizmi? Qarang, Zdaniyani qurib bu narsa bizda bu yerda bizda narichilar bo'lsa biror yerda tushundikku. Buyuraverasiz. Endi mana bu yerga arxitektor razрешение bergan emas. Qancha bermaylar. Hozir taqta otasizmi? Daniyor aytasiz. Buni lepning oldida, liniyaning oldida. Yerga qurilishga o'xshaydi. Bunday qilamiz. Agarda bunday qilib, hozir arxitektura bilan go'sregistr aldirib olsangiz, dokument olmaydi. Mana bu yerda dokument yo'q bo'lsa, telekom buzamiz. O'zingiz kelasiz, turasiz, buzamiz. Yo'q, mana joq ishlesin desanglar, elga yo'l ochib berib 1,5-2 metr kombayn kire turganday qilib ochib o'zingiz. Men aytganman nejiga. Men sizlarga bunday adam qator aytib o'tamiz. Adamgerchilik bilan. To'sib elni o'tkirib qo'ying. 8 odamning jerin to'zib olganға sizlarga Xudayдағы, Mizamдағы hech kim yo'l bergan emas. Ana üstünde mana bu liniyaning Xudayni qarab ish qilish kerak. Liniyaning oldida bo'ladi da, liniyaning oldida. Sizga bu yaqinda tushganda. Qaynisingizda? Bular liniyalar bor. Eski zdaniya ham bo'lgan. Mizam chegimda jerini aniqlaymiz. Ruxsat berilmagan bo'lsa, buzduramiz. Bilgan jerini arzdansin to'g'ri. Murdag'ida hech kim muxbayt, anan qo'rqib, anan tiyib, qanday bo'lmaydi. Men aytaman, biz o'zimiz boshida turamiz. Men gubernator topshirma berib, atayin buni arzni negizida jiberdi biz. Bu yerda uyushtirib o'tadi, anan antiyotat o'tmaysiz. Atayin uyushtirib kelgan hech kim yo'q. Men bir tiyin aqchasini, gubernator eldan bir tiyin aqchasini olib kelgan yo'q. Arz bordi, kelib o'tamiz. Mizam narsa jazo o'tasizlar, mizam cheginda jasaysizlar, бүт bardığın o'rnuna qo'yasizlar. Mizam cheginda javob berasiz. Mizam cheginda bardığın. Mizam cheginda ekteriga qo'yilgan dokument. Şu dokumentlerin barini olib chiqamiz. Jasalma dokumentlar hech kim o'tmaydi. Shu tagasin buzishga. Shu o'zi aytgan. Tagasin bo'lgan, nizam deb o'zi aytgan. Qanuna keltirib qo'yish kerak. O'zi ishlayversa, sirtqi qurilishini olish kerak. Siz bilasiz? Salamatlik buni apteka turali nezakonniy qurilgan. Men o'shalar bilan el uchun el esoladigan joy bo'lsin. Dabirxon ustida borib оправдание bo'lib keldim. Arvon sudini prokuraturasini qo'lga olib men jaman qiynashdi. Men men bolasiman, meni podstavka qilib, men zashto olib borib 2 kilo 6 oy berib. Kimni apteka? Apteka boshqa Nurmatovlar yana. Ular yo'lni bu bardan el olgan. Murun alarning xudasi hakimiyatda buni katta qiladi. 90 sotikda chiqmaydi deysizmi? Chiqmaydi. Girib kiraveradi. Zo'r. Buni bir qancha prokuror ham tegishli, prokurorda bir shiltov bor ekan. APK administrativ protsessual kodeks. Yo'q, buni qancha gektar yer Monotda vela qoldirib qo'yadi. Jer 1 gektar. 1 gektar mana chechim. Iban ekan. Mana 2003 sistemida 1 gektar. Nega go'sakni ololmay yotsalar, nima mishayt etib o'tadi? Go'sakni o'sha tirishga chiqmaydi-da. Chiqmayotadi, anakin bular egallab olgan. Bularkin jo'q qila olmaydi ekan. Qarang, hukumatning ishini mana boy-boy egallagan. Boy-boy jeri shu. Shu yerga qana aka, ulg'aga qana. Bu yerda shu yerda. Ha, shu yerda ular. Mana o litseyda aka. Litseyda. Buni bu yerlarni qayerdan qancha olgansizlar? Fakt bormi? Bu to'g'risida fakt. Niye fakt? Qanday biz olganimiz to'g'risida fakt bor. Sizlarning jeringiz o'tadi. Hech qanaqa tegishim u so'z bo'lyapti-da, fakt yuzunda bu sotsial obyekt hisoblanadi. Hech kimga berishga mumkin. Mana zakon mana olib turibdi.
yer o'shalarga tashdiki. Boyboyevda mana. Tak. 150 kvadrat metr. Mana Boyboy ulug' chayqana. Mana 150 kvadrat metr yeri davlat. Bu kuch kelgandan Mana meniki emas deb Rishqazaqov Nishonboy, bular kuyov bolasi, singlisini eri. Shuni otida mana. Shuni otini olib turib o'zlari egallab turadi. Egallab turadi. Hozir ko'plab. Ha mana yerda, Leland aykalar. bularga Mana mana biz jizdamiz mana do'stdeb turib o'zgartirib turib mana chizmasi. Men madaniyat uyini yer Madaniyat uyini to'g'risi men sizga aytay, sud chechimi bor. Madaniyat sotning ardini bardig'ini sotib olib yurgonsizlar. Mana chizmasi. Sotning bardig'ini sotib olib yurgonsizlar. O'shaning uchun shuni bo'lyapti. Burada sottor ketdi. Degan chirildaydi o'shaning uchun. Men jirg'agandan kelyapti o'shaning uchun. Madaniyat uyiga sot mizan. Madaniyat uyiga tegishli yo'q. Mayer madaniyat uyi bu qayerda? Bular kelmaydi hech. Menga kirmay, nima uchun menga kirtyapsiz? Men o'tirib olaman, mizamda o'tmash, men sot bilan olgan tegib. Tishesi yo'q bo'lsa qanday bo'ladi? Qanday teshing yo'q? Buni qog'ozni qayerga qirg'itasiz? Buni qayerga qirg'itasiz? Bor ekan shu tishesi. Mana. Turib o'tma, guyo olang deb aytib o'tadi qo'ydi. Guyo bolam bo'lishi to'g'ri, men tanmayman. Ana aytmaysiz o'shanda men guyo olaman deb. Qani nimalar demaydim, buni tishesi borligini to'g'risa taqtamaydim. Qancha yer o'tib ketgan bu yoqqa? Emas. Bugun qancha olish kerak. Bugun yer qancha chiqyapti madaniyat uyida? 90 sotdik ham chiqib qo'ydi. Yo'q, qancha chiqyapti? Menga chiqmaydi aytmoqchi. Qancha eseptegan yerda qancha chiqdi? 90 jeraz qancha Qancha chiqdi keldi? Kelishdi ham az taxtasini. Mana kelib 1 gektar ekan o'zi. 1 gektar. Meni tizib mana shular yeri mana. Yo'q, men tushundim. Qancha bu yerda qancha yer bo'lgan? 93 chiqyapti-da. 7 sot yo'q bo'lyapti. Hozir sizlar o'sha 7 sot uchun nima halol bo'yatasizlar? Go'sak olamiz. Hozir biz o'shani taqdirimiz 1 gektar chiqsa keyin berayotganda bular. Va chechimga fakturga beradi. Yo'q, ana 1 gektar chiqmay qolsa, o'sha meni yuraverib turgan bo'lsa, kim chiqargan al chechim? Burada kadastr chechim chiqarib berganlar burada. 1 gektarda chechim chiqarsa kadastrda borda buni 2003da. Yo'q, men chechimni o'zgartirsa bo'libdi. Men bular o'zgartib chiqqan yo'q, 93 deb turib bersa, 7 soti yo'q bo'lyapti desa, go'sakni olish kerak. Bular chechimni o'zgartib berish kerak-da, izminiyni kiritib berish kerak-da uni. Kengash bilan chechimni o'zgartib 93 desa, esepteb 93 chiqsa, go'sakni olsa bo'ladi. Go'sakdasa uni besrochli. Bular o'zgartib bersangiz kerak. Qaysi jag'idan kirgan, nimaga? Qaysi jag'idan kirgan? Mana yonboshda choyxona u yerda. Choyxona bergizda kirgan. Mana haykalni o'rnatgan. Bu o'lchog'ida ne bor? Ne qurilgan bu? Mektep. Mektep. Bular anda shu jag'idan kirib ketyapti. Yo'q, hozir bular o'sha tepadan boshlab turib, shu oldi tarafini olyapti. Hozir bu yoqqa kelib qolgan ekan, verg'onni sotda o'shib turib, o'sha olganini uni reshetkadan bu yoqni biz olib qo'ydik. Qayerga? Aylanma. Bu yog'i bularda qoldi, verg'onni sotda gektar olamiz. Qanday sotda bardig'i sotda. Hozir nima? Daniyarbek, biz komissiyaning cho'si bo'lamiz. Baldarimizga qo'yamiz bu yerda deb, mana mulk bizniki. Avay shu oydan qoldirib, baldar o'qisin, kelajakda cho'ng oysin deb qoldiramiz. Bizdan keyin Mamasaydov Qo'chqor biz yozib bergan aktni jo'qqa chiqarib, ukalarimga berib qo'yibdi. Chechim meni. Yo'q, bu zdaniya kimga qaraydi? Bizni aylanib qaraydi hozir. Yerida qaraydi. Oldi tarafini sotib. Boyagi murun reforma yurayotgan sizda o'shanda sizlar berishdan istedi o'zingiz. Biz bermaymiz, akt yozganmiz. Aylanibga qolsin, baldarimizga beraylik deb. Aqchani mana u zdaniyaning olganmiz. Endi bular hali aktni yo'qotdi Mamasaydov. Ularga berib qo'ydi. Salom odamlar. Yerda jalg'an Yo'q, bu hozirgi mana tomonimizga tegishli. Hech qanday. Sotib bo'lgan. Ana yerda. Mo'jir kimniki? Bu joy aylantirmadik. Yo'q. O'lchaganda mergacha o'lchadi-da. Gos registr kelib o'lchagan. Yo'q, endi bunday narsa bizga misol tegishli yer bor, biri o'ndan tur. Qolgan yer bu yerda hozir 25 sotim, 30 sotim. 217 ni verxon sotib sotlashib turar ekan. O'shandan 158 ni aylantirga qoldi. 157 sizlarga o'tdi-da, shu barotani bu tarafida. Yo'q-da. Hozir men ana shuncha hozir men suylasam siz menga baqirib berdingiz. Mana nimaga tegishli chechim olib qo'yganimiz yo'q. Buni kimdir sotdi, aylantirma auksion orqali sotgan. Aylantirma shu bo'lgan. O'zida bular aylantirma. Yer komissiya sen bo'lsa, to'rag'an bayki. Boshqa aylantirma bo'lsa, ne sizlarga yashashinglar kerak biz. Bu yerda bu 90-nechinchi-yil ham sotilgan yer. Yolg'on aytib, 90 emas. 2003-yili kun olgan bular biz. 15 yil burun sot. Biz u paytda aylantirma hukumatga chiqqanda to'raqa ham bo'lmaganmiz, deputat ham bo'lmaganmiz. Bo'lgansan. Mana bu yerda hozir qancha sotdingiz men?
meniki. Bularga tekshirib. Bulardaki biri 57 kaldı sizlerde rekon satsa. Nar jarayanlarga tekshirib. Uni keyin sotib oldi. Sotdan chiqqandan keyin sotdan keyin sotib oldi. İşletip görsün, şu yerga bir narsa qursun, chiqqilada talqalab salgan. Büyüt bardı. Mına men aytib o'tir. Arxitektura. Eğer uşunday olup bular biz uşunday qılabız deyiverse anda başka ne qilish kerak? Ay uyuruna gelbese, mında jönünü ay uyur menen oylaboysunlar, baylanay ne? Baybabayev'de otursunlar efendim. Hem şu sizler yaşa öyle başka el ne? Göçöde yaşamaş gerek. Bütünle alıp koyupsunlar. Ben düşünüp atam. Dosunlar var, tuğan var, başka var. Satып alışka ruhsat yok da. Aylanay çeçimingdin bardыгы. Kayntip sen Dabra soyuşlu olosың, sen жер комиссия болсоң, ағаң төраға болсоң, бүрөң айлап көт. Кайntip кайерде калысың? Keliniga oladi, keyin sotib oladi. Qo'ysin-chi. Haqini qo'ysin. Qo'y. Chechimni ko'rsat. Keliniga oladi. Chechim mana ish qazaq nishon bor. Xo'p. Kim ekan? Bu kim? Jezdesi? Jezdesi, bir tug'an jezdesi. Kim chiqarib atadi endi? Kim chiqarib atadi? Do'sti, bularni do'sti. Qo'chqoringlar janag'ini olib kelib qo'ygan emas. Buni ham meni do'stim bor edi, hozir aytma ekan bo'ladi. Davlat postasini ham olib. Biz ishga tekshirib. Menin aldımda aqtanım. Allah'ın aldımda qancha aqtanasiz? Menin aldımda meyli aqtanыңыз. Men işenip qalayın sizge. Siz yaxshi kishi ekansiz, ma'qul deb men ketib qolam. Pendemin men. Allah'ın aldımda qancha aqtanasiz? Allohni oldida Xudo xolasa yuzim yorug'. Uni Allohni yo'lida. Qancha yüzünüz chariq meni oncha kishini yig'latib o'tsangiz. Yig'lasa biri shuncha el sizga yaxshilik qilib o'tadi. Qarg'aytini bergan. Mana bu chin so'zlaydi. Mana qarab qo'ying. Mana o'rak sotik buni akasi sotgan. Baybobay mana. Bu en tom salamiz deb mana ulkan jo'g'amizda bular to'raga bo'lgan ayla jo'q olganmizda bular. Kimga bergan bunu? Buni mana ulkanga sotgan. Qana to'xtab bo'lgan. Kim chiqarib bergan bunu? Mana shu o'zi chiqarib sotgan akasi. Abduqodirov to'xtam. Ashida so'ylar. Abduqodirov avaz bu ham biz akamiz bo'ladi. O'gay bo'lamiz, pochchamiz bo'ladi. Ammo bizni nimasi eri bo'ladi. Qanan qanday bo'ladi? Abduqodirov bilan Boyboy farqi bor. Alдағы tuğan sizga. U ham bizni Bilovatda 9 ming aholi hammasi bizga tuğan. Joti yo'qda. Ustidan seçim chiqarib sotib yubordi hozir. Davron ham qarindoshimiz bo'ladi, tommasa agar. Mana shu chiqaribdi. Bular qancha seçim chiqaradi? Mana shu qarmab turadi, tushunasizmi? Shularni qo'lidan o'tadi. Qancha chiqaradi? Xudoy. Tursa qancha chiqaradi? Ayligima jami keldi bu yoq. Ko'zi bilan chiqarib beradi. Buni qancha sotib yurding erim? Yerni qancha sotib yurdi? Voy, ulug' sotib berdi 2020. Men xalq biladi, menga berilgan. El biladi. Ko'rsatsa turadi. Endi nesa qaysi uchastka emas? Ata galchi emasin. Qaysi uchastka ekan bilib turib, dokument ko'tarib. Pul 50 so'm. Hozir tergov yuribdi. Men bardig'ini yo'q, xudo xolasi. Men tushunim bardig'ini, yashash kerak. Yo'qsiz emas, elda yashash. Endi biz hech kimni qozoniga qo'l solganmiz. Xudo xolasi. Voy olgan emas. Mana ekani, mana foto bordi. Mana dokument tepyapman. Tushundim, men o'qidim sizni meningizda. Ag'adagi ulug' alda baba. Yo'q, u men bilan. Ejam men. Hammasi u demasin, men bilan. Yo'q, ular. Men bilan. Bu yoq. Men olganman, men Bu kishiniki qachalgan bu. Zabrakani oldi, bu to'g'risi 800 ming so'm. Informatsiya bergan uchun men sotga berganman, sotda jutganman. Nimaga protokolga bergan, boshqa Ko'rdingizmi? Bular tolga sotgan. Bu to'g'risi fakti bor. Sizga kompaniyaga o'rganlar bu to'g'risi shug'ullangan. 15 yil bo'ldi. 15 yil. Bo'lsa, misol generalniy prokurordan tortib, komissiyani kelib proverka qilgan. Men pul so'rayotgan yo'q, bu kishi so'ragan yo'q. Mag'ayir men uy solayin degan yo'q. Munisipallik menchik, baldar o'qigan maktab deyapti. Shuni elga munisipallik menchik qilib olali deyapti. Masala yo'q. O'tkazib belgile yerga. Usan bizga tegishamiz yo'q. Hozir biz yashayotgan u yog'ini bizga hech kim tegishasiz. Jezdeng senin, ejeng deyapsың. Jezdeng menen ejeng menen süйлөштагы жөн эле ал алдындагы айырыңерге келгиледе өткөзүп берип койгула. Өзүңөрдүн Башкаңар деле жетет экен го. Мындай жете турган оокатыңар бар экен го. Эми баарын эле кол салып өрбөгүлечи айланып. Biz hech kimga qo'l solganmiz. Hozir hech kimga. Муногу эл жөн эле чырылдап келген жок. Алтыны мен түшүнөм. Апа алдаса сен мен апаны калпычы дейин. Бу киши алдаса мен эки киши алды. Мунунча кишини кантип алды отасың? Endi ashula aysin bir uchtasi jurat qolgan aysin nimasini qildik? hozir Agam bo'lsa bizga osib nizom chekinda. biz komissiya muchalari Ahmad Aliyev Sultonboyga gastinsani berganmiz 10.438 so'm. Bu dag'i bir izdaniga hech qachon ikkita dogovor bo'ytda, dag'i bir dogovor qilishibdi bular. Boshqa odamlar qo'l qo'yibdir. Pochtani ham biz olamiz deb turadi. Biz o'sha malda pochtani qoldiramiz. Elimiz qanday qiladi? Qantib pensiya olamiz, qantib yashaymiz deb men bo'lganman, men unab olganman. Pochtani kim sotib bergan? Mana shular olib olibdir hozir. Akasining nomida. Akasining nomida olib olibdir. Yana men qilganim yo'q deyman. Mana pochta.
Pochtaning dokumentlari qanday? So'tlarni qo'yib turib, nimasi bor? Pasporti bor. Tek pasporti bor. 98-yil Gosakisi bor ekan. Lekin bizniki emas. Biz ashida ham biz Dabroso'sni haqiqatan kimdandir sotib olganmiz u yerda. Sotib olganmiz. Biz ichkariga biz olmaganmiz. Sizlar chiqargan chechim bormi? Chechim poddelga teorg'ina nomeri 3 sonli chechim aslida yo'q. Kserkopiya bilan Gosakda olyapti. Ana prokurorda turadi. Prokuror ham shoniki to'g'ri dedi. Uyingga bug'doy to'lgir, qantib to'g'ri desam, bulardan jalg'an, ham chiqib o'tmaydi. Chiqsa ham. Masalan, biz bularga mana pochtani berganimiz yo'q-da. Ayrildi berib qo'yotadi. Mana ko'zini yumib, mana prokuror To'qon Murod degan, mana birinchi boy deb 7 so'tga olyotadi tepo'g'ridan. Keyin 14-15 so'tga bu yerdan olyotadi mana. Yozib qo'yotadi prokuror. Keyin mana Ahmadaziz Sultonboydan bu sotib olyotadi mana boy o'zlarining haligi mizamsiz narsani mizamlashtirib o'tadi. Mana keyin 6 so'tlik yer olib turib Xolmirzayev deganga sotib o'tadi dag'i. Bular yer olaveradi bitta. Bularga buni men sotqa berdim men. Negizinde beraverdim. Sotqa bergan yo'q. Sotqa qarab o'taman. Ha? Buradagi aylok men sotqa berdim men. O, qaytaraman pochtan. Pochtan nachalnik qo'yib o'tadi. Pochta. O, mana pochta bo'yicha mana advokat olib sotqa berdim. Mana oblastga berdim. Oblastga. Kontrol qilib bering Doniyor To'raqazayevich. Bizda to'la bo'lgan yerdan barini olasiz. Mana, sen men fakti deysiz mana. Sotib olgan. Bo'lgan bilan sotib olgan qudasi. Qaynotasi Zabrosoni to'xtam chiqarib sotib o'tasan. Tamam, qo'y tursan. Buni 1 gektardan 7 sotusi bu yoqdan kirgan emas ekan desan. Qayoqdan kirgan? Qayoqdan kirgan? Choyxona kirgan. Buga ko'pdan aqchaning keragi yo'q. Aldirdagi o'rtlarına janjalaklar bildirgan. Hozir Jaxshina qayg'il Qirg'izistonning jelagini so'ning qilib chiqarib qo'ydi. Biz o'sar emas, so'ning qilib bildirgan. Biz shuni tayda o'tirib, endi ancha-muncha molni ichatilak, o'shada o'rikjab, aroq ichib, qo'raylar o'sha molda bo'lganda, Sovet davrida. Kech payt har bir odam bitta shishani 3 kishi bo'lib ichadi, ko'p ichmaydilar. O'rikjab ketadilar. Bu o'ziniki qilib oldi. Birovga arendaga berib tur, bir molda uloq qurib o'tadi. Ha, o'sha olibdi. Mirobod xalqiga 3 so't yetadi, bularga yerini qarayman. Nerda? 2004 bo'lsa kerak. Berdi-da o'sha Ulug'boy qo'ygan. Nerdan ko'ring? Olib ukasiga sotdi. Hozir meniki emas deydi, so'rasangiz. Aytdi hali yerda men qurganim yo'qdi. Dakazat qildi hali ayol, men shunday olganman dedi. O'shandayda Ulug'dan katta mana. Xudoy qilish kerak, davrat. 97 chiqyapti-ku, 93. 93 chechimni qayra o'zgartirdilar. Kengashga salasin, chechimni o'zgartirsin. Sen o'zingdan men to'xtamingni chiqarib turib belgilar menga go'sligistira. 93 bilan 93 bilan Gosakda olib qo'y. Sen bugun sen o'tirasan, mayli sen ayringmen satpaysan. Ertang bunalarga jana satqin ayol hukumatlar kele turgan bo'lsa, buni da qo'shib satadi. Buni da jeb turib aytadi bular. Yo'q, biz bilmaymiz, ko'rgan emas. Qog'oz turadi, büt bor. Elga qarashyapti-da, bu yoq endi bo'lib qoldi mana. Hozir o'shonidagi ertang buna yerda da aldirib salmag'lar. Alib turib büt bordig'ini chiqarib Gosaktini 93 ga olib qo'ydi. Ma'qulmi? Qancha vaqt kelgan? Qancha vaqt ayol hukumat bo'lib Abdumo'minov keldi berdi. Shularni oshnasiz. Hozir shu sessiya bo'ladi. Sessiyaga men qo'yib turib shu sessiyaga qo'yasan, 2 kunning ichida Gosaktini chiqarib. Hatto qolib birazdan. Buni alg'ila, Gosaktis men jermenen alg'ila. Bugun sen ayırsizsin. Ertang bularga o'xshagan ayırsizlar kelsa, qayrada bu yerda satib yuradi. Bu buni qurib olganda hozir. Ayol hukumatning plani qanday ekan bilmayman. Ayol hukumatning plani yo'q. Eng niski kategoriya o'sha bo'lishi kerak. Hozir eng niski 5-chi kategoriyadan 12 ga bo'lishi kerak. To'g'rimi? Ayol jo'g'irlab ketaveradi 13 bu 12 bo'lishi kerak-da, so'z. 12. Mana bitta salba, bittasi zamon tug'an borib yoqqa chiqib. Ayol hukumatda gen plan bo'lgan, bular kim aytib o'tadi yo'q. O yerda tosh bilan urib qo'ygan. Eski varda. Toshni ham qarab egallab oldi. Mana hozir bordinglar, ro'yda ham tosh turadi ona. O'sha eski ayol hukumatning gen plani. Qancha yil gen plan? Eski qayoqdan keldi? O'sha molda sizni uranda, proyekt bo'lganda, o'sha vaqtda gen plan bo'yicha
Hazır tüyeme kayıp. Şu yerden. Şu yerda o'tadi. Oldin qancha 5 ta maktab o'tsin. Bir ikkita o'quvchi yo'lida o'quvchilar qanday o'tadi? Maktabning yo'li shu yer bilan ketadi. Manaqa trottoarni qildik. O, Salban tagida ayol ketyapti, o'sha yerda trottoar bo'ldi hozir. Bitta. Solbadan nari ko'zdagi. Maktabga yetib. Maktabga yetib. Trottoar bo'ladi. Maktabda bolalar o'tib turibdi. Ikki etaş maktabda bolalar o'qib, ikki etaş chakana bolalar. Bu chaqana qilgan 20 yil bo'ldi. Endi qurgan 20 yil bo'ldi. Bu yo'l mumkin. Yo'l buyoqda. Жұмысшы орын беріп атасыз, ушул айылдықтарға башка кылып тууганыңызга бересиз, кимге бересиз. Бирок баардык нерсе мындай абийир менен ченелет. Туура. Сиз ушул жердин бир сыйлуу, урматтуу адамы катары ушул жолду ачып берип, мына жолду балдарга мейли мына тирлик кылгыла деп ачып берип койсоңуз, ушунча эл сизге жамандык айтпайт эле. Биз ушул жерге келип, улуг акеңер туура эмес иш кылып атты десек, монча эл чыгып, андай эмес, Дайылдырга. Ал киши жакшы адам. Eldi oylogon adam, karapayım elge jardan bergen adam, mına jolubuzdu jasap berdi, uşu yerdi açıp koydu dep aytat elе ake. Жөн эле мындай эле адамгерчиликчилер сүйлөшөөнчү башканы тим эле коелу айтабы? Joylari shu eng keng yerlar. Dalsha yursangiz hozir Dalshamda bir kilometr Эмне кылалы, эми баардыгын ушинтип салалыбы? Жолдун баардыгын кысып эле бүт жолго чыгаралыбы? Кичинекей балдар мектепке баратканда ал жерде отурсаңыз деле ойлонсоңуз болот. Ушул бала бирөөнүн баласы эртең кирде машина алып кетсе кандай болот? Мен алын алдымда бир айырымды тазалайын деп туруп ачып берип койсоңуз давно болот эле де. Нуроватта эң кең Жер меники эмес, коркуйм, муну билбейм дедиңиз. Акырында келип чыгып атат, сиз саттыңыз. Саткандан кийин айтып койбойсуз, айланайын, ким Ибадаткан эненин кызы сага болбойт. Мунуу жерди 1,5 метр чыкпа, бери жагына эле сал. Ар жагын тим кой, жолго калтыр десеңиз, мунуу кишилер чырылдабайт да. Жолубуз бар, өтүп атабыз деп коет, бүттү, туурабы? Үлүш жерде, har bir үлүш жерде адамдар өзүнүн жеринин ичинен жолго чыгарат. Bu yoldan çıkarmak hiç kimin yol vermiyor. Bunday da kıskale süйлөчү. Bunday mınау жер жалпы пайдаланууга жерге чыгып кеткен сер, кызылсыздыкка чыгып кеткен. Bu ошондо канча келген, бул жакка канча чыгып кеткен. Жети дос. Жолдор телефону көчөй жолу. Баратылан калат. Тамаша. Terda bölgeniz aşkı gösterisi verirler, oldu. Qancha? Bilmiyorum. Yergacha pulimiz kerak edi. 10,5 Dagı 1,5 bor dagı. Dagı 1,5 ketdi. Ha, dagı 1,5. Gosaktıdan oşoga çıkıp ketip atat. Ha, o'tinga. Yo'q, Gosakma, Gosakda mergacha bo'lsa kerak. Gosak. Gosak. Joy çok çıkkanda özgürlük. 3 joy. Sapsemene veriyor seçkiler. Ana kelinde ana. Gosakda bo'ldi. Ularga zakon yo'q, aytyapman. Bunaqa ekan bunday. Buna gördünüz ha? Mamlaketlik organların zaklüçenyesi buna. Şirketli dedi. Hazır hem sizden adam gerçilik bilen aytı var nerse yürüyüşü. Bunu buzasız. Buna hoca. Trotuarda açıp veresiniz. Bunu lesinsaları çok öyle ettik. Eşikten gire turganday kılıp kıska lesinsa jaza alır. Trotuar men gel öyle kirip kettik. Hiç kanday elesin. Bunu жерди kolunu açasınız. Eğer de yok açpayыбыз, kokkuyu al ele bul ele desenger, anda büt bardığın buzdurabız. Mına oğuzdan beri çıkıp ketken linyаңыз kaçı. Bir emeğe geleli bütüngө mına el turat. Mizan çekildi. Bunu жерге trotuardı koyup bergile. Aldagılарды algıla, balдар öte turganday trotuar жасап bergile. Boldu. Sizlerden başka hiç nerse suranış yok. Açıp bergile, trotuardın ordu. Balдар mında el kattay turgan jeri kılıp bergile. İşlete bergile, hiç kim hiç nerse debeyt. Eski daha bir jol aytın. Mına biz boydan çıkargan jerimiz çok. Eseptep görsetip berip atat. Dokumentimiz çok. Mizan çekildi zaten. Mizan çekildi. Açtırasız mı? Mizan çekildi yok. Yok, men mizanыңызды айткан жокмун. Аштырасызбы? Bunu men o'zimga tegishli bo'lgan yer bo'lsa, men dokumentlarni ko'raman. Sizga ko'rsatib o'tmay. Dagı kimden ko'rasiz? Misol uchun mana men действительно o'lchab qayerda mizon buzilgan bo'lsa, mizonni nimasini ustadan qilaman. Yo'q, berdasan. Hozir Qachon meni arxitektor? Hadi. Qancha emesi boyuncha chiqib ketgani boyuncha emen bergile. Jana qat turatdi, jana qatı qana. Mana o'shoda turadi. Komissiya bo'lib tekshirish kerak.
Oğlum aile hükümetinden bir Yere Irandan kelib so'kdi. Mamlakat ishchisi bilan jiyani ham turadi. Meni onam 90 yilda 10 ta bola turadi. Açımda bundan da yazık olan ekan to'qson. Ne bu namusun zakamda. Kurasham bu. Enamni so'kkan. Mana akasini bolasi ham turibdi. Mana bobomroq. O işteyçeli koy. Бул эми мындай да бири-бириңерди эле эми сөгүшүп тилдешип анан бири-бириңерди эле жок кылабыз дей берсеңер андай болбойт. Андай болбойт. Эми ал ар кандай эме болот, шарт болот, ар кандай кирген онам 10 бола турат. Уксаң, ар кандай шартта сөз боло берет. Аны эми тууганча ичинде сүйлөшө турган маселеңер. Эми ал тууганча чечип аласың. Болду. Мына мыногу жердеги турган кагаз боюнча так. Бүгүн жума күнбү? Жума. Мына жума күндө турабыз. Жума күнү 4. Кийинки жумага чейин сизге мүмкүнчүлүк беребиз. Кийинки жумага чейин ушул жерди алдырып, тротуарды өзүңүз эле сонун кылып, аштырып жасап коюңуз. Лентасын кесип сизге келип Алла ыраазы болсун деп рахмат деп туруп баарыбыз кетебиз. Эл дагы бардыгы рахмат айтат, кетет. Эгерде 5-күнгө чейин, жума күнгө чейин ушул нерсе аткарылбаса, мен өзүм баштап келем, техниканы ушул жерден буздурабыз. Анда капа болбойбуз. Сүйлөш. Мына бул жердики кана. Да, курулуп аткан эми. Тар сен карап турсуң, макулбу? Arkadagi musurda olib berish kerak olib. Men biz urishim bor. Bu burada. Hozirga hozir shunday qilamiz. Endi qana metrim qana? Hozir yerdagi dompet o'shol musurda murun jo'beli. O'shol musurda Yerga chekirib borganda meni urishim. Строительный musurda kelib tashlab o'sha yoqqa to'ldirib qo'yadi. Onu tazalaytdı onu ya. Metr qana? Metr chiqarib berdilar. Mana yerdan chaqanadan chiqqan musurlar. Ulardan alsam, ko'rinib turadi строительный musurlar. 2 metr qaysi yerga keladi? O'shani ko'rsatishdi. Yo'q, berkidan 2 metr alsam, Ona bunda burçka. Gördün mü? Kaça oldu? Burçka, 2 de şey. O burçka takasan bunday. Мындайдан жол берет. Макулбу? Ошондо мындай. Атыңды? Ислам. Атың да жакшы экен, давай. Бустур муну алдырып, жол ачып бергиле. Анан муну арттагы мусорду Bunu sen tezele tutup alasın. Onda 3 metr girip tur da. Ishga kirib ketgan mana. Beri ko'zda. Alda dualdan beri da turamiz. Bu ne yoqdan edi o'zi? Yo, yo'l borib-da bunda yo'l kirardi. Bunda kirardi. Bunun yo'l bunday eladimi? To'sda buni tashlaydi. Bunacaktan yol var ele. Bunacak adeli menajerini aldı. Buna kişinin yeri adeli. Buna kişinin adeli. Bunacaktan meniki. Ana çeker adam ana çeker. İslam. 2 metr at versem kireyim misal. O tigini giresiz. Buna жерди алдыргыла. Aldırım arada kirar. Bunday kılasiz. Aldırıp özüңдүн эмеңе чейин тазалап бересиз. Жок, аны түшүндүм. Мына о жерди алdır. Тазалап бер, анан аркеме гана. O daralardan kes. Мындай кыласың. Мына бул үйүңөн магазин. Мына архитектордун башчысы. Уруксат аласың. Жерди бузасың, бузгандан кийин барып уруксат алып алып, бүт кагазын жаза дагы, азыр жазатып ал. Себеби эртең дагы бирөө келсе, дагы бирөө буштурам дейт. Себеби кагазың болбосун. Макулбу? Мыйзамдаштырып алып бар. Анан иштете бер, эч ким эч нерсе демейт. Билештикпи? Bu arkasıga buni haqqi yo'q da endi bu zdaniyani. Жок, муну алдырабыз. Bu men yo'lim bo'ladi. Муногу жерди тазалап бергиле. Ana mına yerde bayağı Магазин сеники алдагы жерден дуалдан ары магазиниңди иштете бер. Мына жерди тазалатып бер, болду, чыгарып алдырып сал. Taqta bo'lib buni yanesi turamiz. Hep istenaga çeyrelap kesin değil mi? Kötü peska bloktun barını alasın. Жок, андан бери 1 метр жер бар. 1 метр, 2 метр жер мунун өзүнө калсын. Tanıyorken mına yerde bayağı vişkanı oyunu var bilirsen. Bu emeğe Muravat'ın emesi ketken duanı fotuna yerde. Анан аны эми архитектура менен азыр эсептешкенде документин ошону көрсөтүп, тиги суунун эмесин бүт бардыгын эме көргөзгүлө. Канча убакта тигини бузасың, муну тазалап саласың. Tayyorda yaxshi bo'lsa, bir 3-4 kun deydi. 3-4 kun. Бүгүн жума күнү. Бүгүн жума күнү. Кийинки жумада биз келебиз. Полный алдырып тазалап. Тиги өзүңдүн дуалыңан бери 2 метр калтырасың. Калганын бери тазалап бересиң буларга. Жерин өзүнө өткөрөсүң. Bunday da negizi Мына жолду ачса, мына Murat'ta Sanga. Tam joy bu. Tam joy. Mana pochta. Men ofitsialniy advokat oldik. Mana Oqsoqol ortidan. Mana bu dokumentlar. Mana prokuror javob qo'ydi bu pochta bo'yicha. Mana menga qilib bir xonani olgan 15 sotik. Ahmad Ali бул азыр эмне болуп иштейт эми? Pochta. Biroq jeke menchik. Ona pochta. Азыр деле почта у. Pochta. Mana pochtaga
Bu dokumentlar bor, pochtadan dokumentlar. Pochta arendada turadi. Yo'q, Rayp bunday qilasiz. Rayp pochtaning boshchisi o'g'il Aziz bilan suylashib qog'ozlarni barini olib turib, bu sudga berib aytadi. Biz arz bilan qayrildik. 2 kundan ichida sudga arz bilan qayrildik. Qo'rqot. Pochta berib aytadi. Bunday sud pochtani Baba qilsam, baba buzyaptir. O'zi aytdi. Pochtaning zdaniyasi. Mamlakat. Hova. Buning zdaniyasi pochta qo'rg'onga huquqi bor. Aynan o'tib ketdi. Hozir pochtaga nima berasiz? Bugun juma kuni. Keyingi jumada kanikul bitirmeden arz yozasiz. Anan o'sha nimaga tergovga kirgandan keyin barchasi uch cho'qilib olib qo'rg'aydi. Sotga o'tkazish kerak turadi. Mana qarang, shef, sizda yer bo'yicha tushuningiz bor. Mana yerda aytib Ahmad Sulton mulk ulush hisobidan 15 ga yer ayontatga berilsin. Mulk ulush hisobidan yer berilmaydi. Biz bergan emasmiz. Chechim, kserokopiya, gosregistr, bu chechimdi. Qattoda bor ekan mo'cha. Borda. Yo'q, qattoda yo'q. Sebab arxivda yo'q. Buni arxivda Protokol beruvchi. Aylokmatda yo'q, ha? Aylokmatda yo'q. Protokol Mana hozir men ko'rgazam. Buni anaqa registrdagi mana hozir kopiyasi turibdi. Mana bizni chechim. Ha, gosregistrda akt. Gosregistrda gosakti bor. Chechimning kopiyasi yo'q. Mana aylokmatda yo'q. Qirg'iz pochtani texpasporti. Mana Tonizdan oldirib olgan. Biroq boyvoq olsam, mana yerda administratsiyaning boshchisi Muhammadov degan 96-yili pochta o'tsin deyotadi. Bu arab atdi pochta. Pochtani balansiga. Balansiga. Mana o'sha ray administratsiyaning to'xtamini arxivdan oldim men o'zim shu qabul. Mana texpasport. Mana boyvoq xursanga oxiri bu yer mana Mama Saidovning vaqtida. Mama Saidov vaqtida. Mana yerda mana shu. Jalangida tug'anda og'asi, inisi yo'li bor. Arxiv yozib o'tadi. Tepora aylokmati 3-chechim saqtovga tushgan emas. Bunday qilasiz, o'tib. Buni sudga berib aytadi. Hozir pochta kelsin. Pochta arizini yozadi. Tergovga beraylik taqanan biz o'zi ustab qo'lni xatishib Biz o'zimiz qarapamiz. Aqcha cho'g'iltib advokat olib buni olsak pensiyasiz. Bugungi kunda pochta olib ishlayotadi. Ha, mana ona ishlayotadi. Şuradan pensiyasini olamiz. Meselenin üstünde işteylik, he? 3 meselenin üstünde. Birisi janağı magazindagi jeringerdi ülüşke açtırabız. Trotuarыңарды aldırabız. Anan poçtoңарды mamlaketke qaytarabız. Mına uşu 3 meselenin üstünde işteyli. Üçöөнү чечип алгандан кийин дагы жана көрсөтүп аткан стадионуңарды башкалар боюнча биз губернатор менен сүйлөшүп комиссия түзүп, анан ошол Гилиасбак жана Жүзүмбактарыңарга өзүнчө келет. Службалардын баардыгы келип, анан документтерин аныктап чыгасыңар. Анан алар менен иштейбиз. Макулбу? Bir нерсени сурап коебуздар. Биз немеге күйүп атабыз? Burada arendaga bo'lgan yerni bular olib o'tadi. Arenda turgan holda bu nizomsizmi? Tushundim. Hozir bunday qilib, emi arenda. Buga cheyin bular o'zim xon, o'zim biy bo'lib kelsa bu yerda. Emi mundan ari bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Bu prezidentning topshirmasi o'shonday. Ilgerki janağı 30 yıldan içinde korrupsionerlerin büt kılgan işlerinin bardığını jokko çıkarabız. Hozir chiqib o'tadi. Jokko çıkarabız. Özüңөр көрүп атасыңар. Четинен жокко чыгарып атабыз. Сүйлөштүкпү? Болду. Азыр эми Кудай деп ар кимиңер өзүңөрдүн тиричилигиңерди кылгыла. Бисире маналар болсун, анан кайра жаңадан. Азыр эми биздин бүгүн кыдыра турган программабыз бар.